People say money cannot buy happiness, but I rather cry in my Range Rover than in a Corolla 23. Abi Chama. But you no lie. But you no lie. Money cannot buy happiness, but which one will you rather cry? In a mansion or in a house with no roof? But this that mansion dey cry first. Then I dey think for the solution why e dey cry. You know, 50 Cent the other day said he see depression as a form of motivation. Like, he see depression as a form of motivation. Like, I don't know how he put the word the other time, but depression as a form of motivation. Like, it motivates him. Him or everybody? Him. Okay. Na like so e take dey see am. But then we saw a picture of Justin Bieber crying. Okay. Why e dey cry? Depression. For where e dey come from? Na you know now. Is there no money? No, you know, they say money no fit buy everything. If money fit buy everything, make he donate all the money now to charity. Then go back to where he used to be. Delete his social media account. No, but no, I get your point, but sometimes if you check individual personality, we like, we will see the struggle, say, "I'm not buoyant enough, I'm not buoyant." Sometimes we don't know wetin we call big boys dey go through. Now, my own, if you ask me, say, "Yeah, guy, look at my, wetin be your problem?" I will say, "My bro, na bar, I need money." Now, I get big boy wey you say, "Ah, bro, wetin be your problem?" E dey cry pass you, but no be the money. Wetin be problem? Wetin be big man problem? But many Wetin be big man problem? Make get wife. Wetin be big man problem? Make get family around am. But that's why I say problem no dey finish. See, no, just imagine am. Just imagine it. What is a big man problem with fame? Fame. People love you. If you walk outside, you see like 20 girls. What is big man problem? Be like say you are handsome, you are fine. What is your problem? Be like say you get any car you can drive, you can drive it. What is your problem? Be like say you get a very beautiful wife. Bro, I get your point. What is a big man problem? Be like say you get money full bank account. At least, if you never hear, I believe say you don hear one wey dey say big man commit suicide. No be Yes, I want you to imagine it. Wetin go make you big? Make you go dream about that kind thing. Only way say, only the answer I go tell you be say when I don make am, ask me that question. Because right now, I don't know. When I don get money, ask me, maybe I go get wetin go dey worry me that time too. That means you no go fit ever understand why big man. Baba, I don't know, because sometimes I dey imagine am. Wetin you want wey you no get? Even if I don imagine am, but I don believe say person wey talk am say problem no dey finish. One way or the other, everybody get wetin dey face. What is wrong? But we wey be say we still dey try to make more money for ourselves. Yeah. We dey always believe say, "Ah, if I get money, my problem don finish. If I get money, I no get issue again." Bro, that money will come. Another challenge that that money cannot buy will come close to you again. Okay, so see, check this out. See, concerning Justin Bieber. World Star is one of our prestigious Instagram accounts, social media influencers in the United States of America. Okay. They get over 47.6 million Instagram followers. Wow. So they recently posted something that Justin Bieber allegedly wrote. See am for here. See the World Star. World Star profile were the one that posted it. They said, Justin Bieber wrote, said, "Ever since I hop on the Essence song with Wizkid, my career has not been the same. Man, I regret ever hopping on that song. I'm ruined." Wizkid na bad luck. Boy, social media. Here we come again. But na bad thing be that too. Ah, Davido dey enjoy me that too. If they never tell Davido that one, Davido rest. Hey, say na cry, they say you dey cry. You cry dey go. But the platform wey drop that stuff, you just say no be like Gistlover. Ah, no be like Gistlover. Na like Instagram, Insta blog. E get ground well. E get ground now. Oh, but Wizkid, you dey play. May I repeat? I said, "Ever since I hop on the Essence song with the Wizkid, my career has not been the same. Man, I regret ever hopping on that song. I'm ruined." Yeah, now. But Wizkid, na Wizkid I wan advise now because I no know wetin I wan talk. Wizkid no reason. I don think say na coincidence. Because wetin I wan talk. Well, that thing, we cannot ascertain if it's true from Justin Bieber or not because I no believe say na true write up though. That's what I ask you. Even worse, after they post am, after like 5 hours, they delete am again. You understand? Maybe Justin Bieber camp don quickly message and say they go sue am for posting such thing. So maybe e no come from them. But then again, the question I wan ask you, person wey form that note or wey type that words, wetin the person dey think? Because I no just fit carry phone type or system type rubbish. E get wetin I think. You know, Wizkid need to go back to studio. Chairman, no be okay. Maybe me say na just Justin Bieber write that. No, I no say Justin Bieber. The person. But get wetin the person think before e talk that thing out. Person may talk say go sleep. I thought for Yul Edochie go sleep with AY wife. E get, e think anything. No, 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 no. People dey waka just dey carry trouble waka. You understand? People dey waka just dey carry trouble dey waka. Forget to, maybe na wetin Wizkid come see. Say, hey, e be like say na their Davido, na Davido people dey do this kind thing so. I no think so. Ah, okay. You think say Wizkid no never say am? And one thing about rumor be say, see, people believe say na Justin Bieber write that thing o. I want na so e be now. People actually believe it. Before, okay, one major people dey come outside dey explain himself. Wizkid, go back to your career o. Ah, but no be Wizkid. Na wetin Wizkid say, go say, hey, all those Davido fans wan enter me o. Okay now. So I dey come beg am say wey drop music now, I say wey dey beg am like Davido. I no sure. Everything just work together, sha. Sir, what a coincidence! This thing they write am yesterday. They be Wizkid start here today. E give you na the provocation of that thing na im dey vex am. So anybody wey come across now go collect. That's what the Dodgers is too collect too now. So it's normal. Collect. So let's talk about Chris Brown and Quavo. Of course, I know say the issue between Chris Brown matter and Quavo. Chris Brown was dating Kara Trent. Meanwhile, Quavo, after Quavo and Chris Brown were friends, after Chris Brown and Kara Trent break up, Quavo come go dey date Chris Brown ex. So Chris Brown to pay back, while Quavo dey in a relationship with his girlfriend, Chris Brown go sleep with Quavo girlfriend. So na there the beef for start. Dem dey throw shot at each other. But the one make come baffle me yesterday. Quavo was meant to perform at a show. Apparently, Chris Brown went ahead to buy all the ticket for that show, and no single fan, only few fans were present at that show. I no even sure they reach 100. Out of a 20, let me say 20 or 18,000 capacity of a arena, na only e reach 100, or let me say 100 or something. Just put 100. 100 fans were there to watch Quavo's perform. Allegedly, Chris Brown bought the entire ticket. Which kind level be that one? When I pass, I pass it. You know they drag am. They say na empty drum dey make noise. Who pass you, pass you. Who pass you, pass you. Who pass you, pass you. Na 50 Cent don do that thing to Ja Rule. 50 Cent. When Ja Rule wan go perform, no single person come that show because they say 50 Cent don buy all the ticket. But people go catch am. He perform for empty seat. No be so Quavo do that one, do him own too. He do him own too. But then again, I no believe. Wow. I no believe say Chris Brown actually bought that ticket. Then when, so na only 100 people buy ticket. Nobody know Quavo. No, no. Yeah. No. They don dey Quavo. I know say we know. I no fit compare Chris Brown and Quavo. They are far, far different. But one, Quavo no be Johnny Just Come. That is number one. Number two, I believe say that is not the first show wey Quavo don dey like perform. So why this one go come worse? Because if you say na half of the arena, I go say, ah, market no sell. Bro, even the standing stage no reach half. About something dey, if you see, there's somebody behind for that place wey dem put seat. The person dey shout Chris Brown, say, "Chris Brown, what the fuck? Why did you do this?" The person dey shout am. Okay, okay. Yeah. So I don't know, maybe you no listen to the word. I listen to am. Yeah, what the fuck? Wetin, as in Chris Brown do am finish. So because I still believe, I don't know how to sing, but I dey, let me fall my brother hand small. Like Whitemoney now, wey dey sing rubbish. If Whitemoney put poster up and down, say he get show, say ticket 1,000. I still believe say, yes, say like 1,000 capacity. I still believe say maybe 100 people go dey there. Just, make I just go hear rubbish wey this guy wan sing. Or make I just take am while away time. Some people go to all those things just to while away time. So now, how you come tell me say Quavo, a whole Quavo, Migos or na Migo or Migos, how they call them? No, now. Okay, you know say I'm really, really, you know, thank God say I know so much, maybe some few things about this hip hop. Okay. Firstly, the show make Quavo. Quavo never single-handedly go in your own show before. For all those wey dey Since when Quavo start, he never one day decide to go for arena show before. Na one day they start. He dey always hook up with person or dey Migos. That in group. Migos in group go go sell out shows. You know Migos don break. Meanwhile, one don kpai. Takeoff don kpai. So they are separated. Quavo is doing his own thing now. Okay. I can tell you, nobody give a F about Quavo. I don't. I hear you. I understand what you say. Quavo cannot sell out even the quarter percent of an arena, and he don see am today. No, the Chris Brown, you know, that thing, what that guy was saying was that Chris Brown definitely get hand in this. Now people just pick him up. You understand? Chris Brown no buy any shishi ticket. No, you can't. You know, sure. See, if Chris Brown buy ticket, then na mumu Chris Brown be. Because why buy ticket when somebody cannot even sell out the show? Chris Brown no dey among that thing. Now, well, I still wan believe. I hear you. I understand where you dey drive to, but I still believe say Quavo no bad reach that level. No, when I say e no bad reach that level, when we say e no bad reach that level, wey 1,000 or 2,000 no fit gather for Quavo. Baba, people wey dey there, see the video now. Look at it. People wey dey there no reach. Yes, say highest 100, highest 150. Oh, see, and I perform. Now look at it. No, it's not possible. So who called one? You say, for example, you see, I want to use our Nigerian artist. Darlington, or how they call am? Speed Darlington. You see show wey he do. I say, see, I say, wait, but to stop the show. Wait, you see show wey Darlington do. Explain the show. You see the crowd. The guy wan run mad because no expect say that kind of people go come turn up. But the thing be say, explain this show. Now, Chris Brown no get answer. To me, na Chris Brown dey involved. Chris Brown no fit, no go go buy a ticket. It's possible. Na waste of money for am. No, the money long. No, he no go do am. No, Chris Brown. I know say long, but he no go do am. But 50 Cent do am. 50 Cent na petty person na, and the show make e 50 Cent buy, no be big arena. Na small gathering of the 2,000, 3,000 capacity. This guy wan try, he wan try wetin he no fit do. He has never done it before. He has never. But na one thing, he no get song wey be like say e dey boom for US, make go take sell out. Na one day people dey start Sunday, no. You understand? He has never done it before. Now I wan try. He wan go whine Jesus. But anyhow wey e be, sha, me, I hear you, but I see people say na Chris Brown. No be Chris Brown. Chris Brown, Chris Brown no get that time to waste a penny on a Quavo. I swear on God. You know, a waste to Chris Brown because you have the money. Chris Brown no get that time to waste a penny on Quavo. Quavo too small. For me, oh, na just rumor that people just carry am go outside. You know that guy wey don even talk, he don open everything. Yeah, just because he and Quavo, he and Chris Brown be dey beef recently, and Quavo come do show, nobody show up. Ah, ah, wetin come dey happen? I think na, they say wings cry yesterday, pikin die today. Who no know say na the wings kill am? So na so e be now. Na Chris Brown kill. So na so e be. If person shoot Quavo that kpai now, dem go say na Chris Brown o. The guy go be, dem go call am now. Dem go call am for question. Dem go call am for question. Even though no be, but dem go call am first. Dem must call am first. Okay, guys, thank you very much for watching. Support Adams Slay. Catch you next time. Peace.